Ti Masakbayan. Ti napalabas, naangay ti kasangay ni Isidro, kat idinalpas ti paskan, na buong tinangi na pitcher, abinulod ni Florence. Kapilitan nga rod ang nagbirok da, iti isukat da. Masayangan unay ni Florence, tanangi na ti pananggatang da, iti nasao a pitcher. Iti may sangal daw, rinaut ni Florence ni Bitinya, gapo iti kinachismosa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No anyaman ti birngas na kanya, awan bibiyang mo. Saan ko abibiyangan? Imbagak lang ti rumbang aramidam. Tiritirok na ikad, di lang makita. Dasam! Apay ti kunam. Di ka tutupan si kang agbubulod. Na, hagkuray ka man. Pungutan ka man laangan. Anay ko! Adoy mati ko! Tar! Anay ko, tisikat ko. Ibatam tibuok kuno di mo kaya't naiwalagas ka! Padasan na nga iwalagas. Padasan gaya ma! Itong baka man langan. Anay ko, natumbatan. Anasa kaya! Umay ka kadipay rumaot. Sino nga bubulog ka na tangsit? Ha? Apay akas na teacher ang mami. Nakarugrugit ka ng... Ala! Kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayok tayo dyan abitin niya. Ay? Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Kunak namin asaan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti inlugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo dyan babae? Nalaing pa iti wrestling. Ay, Saan ka ngamin na mapanrumaraot? Arubayan da pa mismo. aldan to aldaw na kanyak na dyan salawasaw. Anya man ang ti aramida mami. Ang mga nusika man ang ti parigatan na. Nautbalan sa klaang. Aha. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot apinungot ni bitin niya. Angam si kamat titinulid kan sinakayad na. Nautbalan sa klaang nanang. Ngam sana mabalin. Kukwanak itay. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa atao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong diti arubayak. Makita na dyan babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas nga imbagana. No surutem ti imbagana. Pagsayatan mutlaan. Kaisopay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sentidora nga ina. Makita kat sikat ti saan arumbang tinaramid na. Ay day takot mapanrumaot iti inaladang ti may sa tao. Masurunak ngamin iti kinasalawasaw na. Agam anak ko, pudno ti imbagana. Agumatang ka iti bukod mo nga likaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Isu, ti ad-adda akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. Ne, at dansakat na patag nga ibagam mare. Apay ari naot ka nun ni kumari ni biting niya, pare. Anya, ne, kaanaw. Nasao ngamin ni biting niya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni biting niya. Sige, tadamagak to kan nibagat ko, noon niya tinapasamak. Kunak ano ammom, iso ang nagdamagakken ka, pare. Ang mga no idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalabit nga rod, pare. Madama ngamin ti istorya ni biting niya, di ta sango ti tiyangge, iso ang nangag ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan kan nibagat ko. Sige, pare. Day, apay nga gartaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapa da Florence kan bitin niya. Ay, word barok.
Ay may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan Ah. kumuta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan ije balay dabitin niya. Wen, ay bagbagaam di asawam. Binagbagaak, ngam ipeteng na ti madi arason na. Sige nga ron, nanang. Adda nga ta ni Florence ije balay. Ang mga no adamanan na panan na. Pinanawak itay, bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan nibitin niya. Ha? Amo mon ti damag, kat kagap-gapom lang iji opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Ape ang nagapa kayo. Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kankwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas kadiday tang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadering ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin na naggraduar iti dayja pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas alumni homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay ti Miyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam da aladawan na. Iduldulin na da aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di amay sa ni bakit mau nga awisen da. Punpunasan nyo mo day taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili amuse. Aging ga ita, napintas ka lat ta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan dangatan. Adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siyak, adda aklaang dito'y. Angem sa nabali, ha? Tada kami imot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliw-liwak anak ko. No sa anak ko man nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi ti agbalin nga abugada. Kat, ape adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day di lolom idin. Ken nagsakitak met. Iso asaan akon ang nagtuloy. Saan ka di a batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to amaawis iti dakgalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang. Tadyak mabuya. Ada nga min importante apapanak iti dayjay nga aldaw. Ay, masapul ang makipagkita ak iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no a batch 2000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimot? Saan? Naud-udi ak. Ngam, da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapu iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Diyak pa'y katambo no mahisa ni Florence. Damagag to man, nagkita kami. Imbag ta nasabat ka, adaman damagag. Anya ka di a batch ka, itinagadalan tayo a pagadalan. Batch 2000. Apay ka di. Ay, sigurado amay isa ka kadagiti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang-organize? Ada kanubak nang anang organize iti reunion yo. Kasla alumni. May sa siguro kadagiti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Saan ka di arumbang nga maragsakan ka?
Agkikita kayo kadagiti sigud a kaadalam? Diyak kaya ti sumangong kadakwada. Tapay, mare. Di mo kadi kayat makita dagiti sigud a kaadalam? Makinistorya ka mat kadakwada Tapno maamuanda sa anak-anak katurpos, kan sa anak abak nang akas kadakwada. Ay, sus. Saan mo kumangay ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di yuman ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbautan niyaw. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitakpay nakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay saan ko maakasta, anak ko? Lipatamon tinapasamak. Kat makiayos ka kankwana. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kayat akasao. Ay, day tati kunada apamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na, tikasta nga ugalay, anak ko. Anya ka di mo't lang ti desisyon mo, mare. Makiatindar ka. Ama no siyak tula ang tilas klas ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga ibain ti kasasad mo iti biyag, mare? Mabainak, mare. Diyak kayat amaamuanda amay saak laang nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan no kas bilang? Kan, anya ay ti maganap ko no umatendarak. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigud a kaadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminen, siyak kat saan. Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka de? Ay wana, kakaiso na ama minsan laang ang mapasamak iti mano atawan. Italaang ang mapasamak. Kaadalam gayam ni Mary Florence? Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kan kuana? Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinaawatan. Kasta kumamot ni Mary Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam? Aywan gaya, mare. Dinamag ko ni biting niya no matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigud akadalan niyo. Di lakat agbainan. Imbaga na pa'y kit di nga ibagak kanukan ka tao matendar ka mat. Takarkaritan naksaday di babae Jesus, saan mat nga takas ta, mare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paatiw iti day di abitin niya kat. Saan kumamat ani biting niya ti makagapo? Ano apay nga umatendar ka, mare? Kaya't naksiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mo takas ta ti panagkitak, mare? Awan sakit tinakam na ken ka. Ne, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day di abitin niya. Kasano akarkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa kamanan kan kuana. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ron ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi. Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramaton dagiti tumabuno. Anya kuma no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo.
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.